ሰላም ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም? ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም ዘለኹም ምሳኹም ዘለኹ በርሀ ተስፋየ። ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ንነዊሕ ዓመታት ነጢፈ ኣለኹ። ዝነጥፈሉ ዓውዲ ኣርእስቲ ኣብ ቋንቋ ትግርኛ እንግሊሽ ኣብ ምዝርጋሕ እዩ። ንባዕለይ እንዳተምሃርኩ ንብዙሓት ሰባት፣ ንኣሽሓት ሰባት ይምህርን ይመሃርን። እዚ ኸኣ ሓደ ዓብዪ ነገር እዩ ኢለ ይሓስብ። እቲ ቀንዲ ዓውዲ መትከል ኣርእስቲ ኣብ ምስላታት፣ ጥቕስታት፣ ብሂላት፣ ውስጠዘ፣ ተረከብቲ ዘረባታት፣ ሓፀርቲ ዛንታታት ኣብኡ ዘተኮረ እዩ። እዚ ምስላታት፣ ጥቕስታት፣ ብሂላት፣ ውስጠዘ፣ ተረከብቲ ዘረባታት፣ ሓፀርቲ ዛንታታት፣ ነገራትን ሓሳባትን ናይ መላእ ዓለም ዘጠቓለለ እዩ። ናይ ህቡባት ሰባት፣ ናይ ፍሉጣት ሰባት፣ ናይ ተመራመርቲ፣ ናይ ፍላስፋታት፣ ናይ ጸሓፍቲ፣ ናይ ደረስቲ፣ ናይ ወዘተ፣ ናይ ኩሉ ኣብ ኩሉ ዝርከብ እዩ። በርሀ ዘይጸሓፎ የለን፣ ዘይተረኣየ እምበር። መጺኹም ረኣዩን ስምዑን ንብል ኣለና። ሰናይ ምጅማር ክገብረልና ኸኣ ትምኒተይ ይገልጽ። Let's get started. Let's learn together. Let's grow together. ቋንቋ ትግርኛ እንግሊሽ። This እዚ፣ that እቲ። To help you practice ትግርኛ እንግሊሽ። This ክንብል ከለና ንኣብ ቀረባ ዘሎ ምሳና ንዛረበሉ እዩ። That ከዓ እቲ እዩ፣ ንብማዕዶ ንሪኦ ነገራት ካባና ርሕቕ ኢሉ ዘሎ ንጥቀመሉ እዩ። ሕጂ ሙሉእ ሓሳባት ስለ ዘለና በቲ ሙሉእ ሓሳባት ክርዳእና ስለ ዝኾነ ንከታተል። This እዚ፣ ሕጂ ብእዚ ዝብል ሙሉእ ሓሳባት ክንሰርሕ ኢና። ንቕጽል። This is my book. This is my book. እዚ ናተይ መጽሓፍ እዩ። This is your pen. This is your pen. እዚ ናትካ ብርዒ እዩ። This is a beautiful place. This is a beautiful place. እዚ ጽቡቕ ቦታ እዩ። This is my house. This is my house. እዚ ናተይ ቤት እዩ። እዚ ናተይ ገዛ እዩ። This is an interesting story. This is an interesting story. እዚኣ ኣዝያ ሰሓቢት ዛንታ እያ። This is my favorite book. This is my favorite book. እዚኣ ዝፈትዋ መጽሓፍ እያ። እዚኣ ዝፈትዋ ናተይ መጽሓፍ እያ። This is a new phone. This is a new phone. እዚኣ ሓዳሽ ሞባይል እያ። እዚኣ ሓዳሽ ስልኪ እያ። This is my idea. This is my idea. እዚ ናተይ ሓሳብ እዩ። This is my brother. This is my brother. እዚ ሓወይ እዩ። This is an old building. This is an old building. እዚ ናይ ቀደም ህንጻ እዩ። This is my tea. This is my tea. እዚ ናተይ ሻሂ እዩ። This is a funny joke. This is a funny joke. እዚ መስሓቕ ዋዛ እዩ። This is my favorite movie. This is my favorite movie. እዚኣ ዝፈትዋ ፊልም እያ። This is a serious problem. This is a serious problem. እዚ ከቢድ ጸገም እዩ። This is my bag. This is my bag. እዚ ናተይ ማህደር እዩ። This is a small town. This is a small town. እዚኣ ንእሽተይ ከተማ እያ። This is my cat. This is my cat. እዚኣ ናተይ ድሙ እያ። This is a great opportunity. This is a great opportunity. እዚ ጽቡቕ ዕድል እዩ። This is my dream job. This is my dream job. እዚ እቲ ዝብህጎ ናይ ሕልመይ ስራሕ እዩ። This is a beautiful day. This is a beautiful day. እዚኣ ጽብቕቲ መዓልቲ እያ። This is the main reason. This is the main reason. እዚ እዩ እቲ ቀንዲ ምኽንያት። This is the best decision. This is the best decision. እዚኣ እታ ዝበለጸት ውሳነ እያ። This is an expensive watch. This is an expensive watch. እዚኣ እታ ዝኸበረት ሰዓት እያ። This is a big mistake. This is a big mistake. እዚ ዓቢ ጌጋ ስሕተት እዩ። This is my decision. This is my decision. እዚ ናተይ ውሳነ እዩ። This is a useful tool. This is a useful tool. እዚ ዝበለጸ መሳርሒ እዩ። This is my family. This is my family. እዚኦም ስድራይ እዮም። This is my seat. This is my seat. እዚ ናተይ ኮፍ መበሊ እዩ። This is a very old book. This is a very old book. እዚ ናይ ቀደም መጽሓፍ እዩ። This is my favorite dish. This is my favorite dish. እዚ ዝፈትዎ መኣዲ እዩ። እዚ እቲ ዝፈትዎ መኣዲ እዩ። This is my last chance. This is my last chance. እዚኣ ናይ መወዳእታ ዕድለይ እያ። This is a historical event. This is a historical event. እዚ ታሪኻዊ ፍጻመ እዩ። This is my favorite subject. This is my favorite subject. እዚ ዝፈትዎ ኣርእስቲ እዩ። What is your favorite subject እንተ ኢልካ ሕጂ my favorite subject is ኢልካ ክትምልስ ትኽእል ኢኻ። ትግርኛ፣ English ክትብል ትኽእል። እቲ ንስኻ ዝመረጽካዮ፣ እቲ ንስኹም ዝመረጽኩሞ ክትእትዉ ትኽእሉ ኢኹም። This is my responsibility. This is my responsibility. እዚ ናተይ ሓላፍነት እዩ። This is the first step. This is the first step. እዚ ናይ መጀመርታ ስጉምቲ እዩ። This is the right way. This is the right way. እዚ እዩ ቅኑዕ መገዲ። እዚ እዩ እቲ ቅኑዕ መገዲ። This is my daily routine. This is my daily routine. እዚ እዩ መዓልታዊ ዝገብሮ፣ እዚ እዩ መዓልታዊ ዝሰርሖ እውን ክንብል ንኽእል ኢና። This is a traditional custom. This is a traditional custom. እዚ ባህላዊ ልምዲ እዩ። This is a good habit. This is a good habit. እዚ ጽቡቕ ልምዲ እዩ። This is my lucky day. This is my lucky day. እዚኣ መዓልተይ እያ። ዕድለኛ እየ ገለ ንብለሉ ምሽ ኣሎ። ሎማዓንቲ መዓልተይ እያ። This is the correct solution. This is the correct solution. እዚ እዩ እቲ ቅኑዕ መፍትሒ። እዚ እዩ እቲ ቅኑዕ መፍትሒ። This is an important lesson. This is an important lesson. እዚ ኣገዳሲ ትምህርቲ እዩ። This is a special gift. This is a special gift. እዚ ፍሉይ ህያብ እዩ። This is my favorite place. This is my favorite place. እዚኣ እታ ዝፈትዋ ቦታ እያ። Sentence with that. ምሉእ ሓሳባት ብእቲ። That is my chair. That is my chair. እቲ ናተይ መንበር እዩ። እቲ ናተይ መቐመጢ እዩ ክንብል እውን ንኽእል ኢና። That is your problem. That is your problem. እቲ ናትካ ጸገም እዩ። That is an expensive car. That is an expensive car እውን ክንብል ንኽእል ኢና። እቲኣ ዝኸበረት መኪና እያ። That is my teacher. That is my teacher. እቲ መምህረይ እዩ። እቲኣ መምህረይ እያ ክንብል ንኽእል ኢና ብማዕዶ ምስ ንሪኦም። That is a famous actor. That is a famous actor. እቲ ህቡብ ፍሉጥ ተዋሳኣይ እዩ። That is a dangerous road. That is a dangerous road. እቲ ሓደገኛ መገዲ እዩ። እቲ ሓደገኛ ጽርግያ እዩ ክንብል ንኽእል ኢና። That is a good question. That is a good question. ጽቡቕ ሕቶ እዩ። That is my point. That is my point. እዚኣ እያ ነጥበይ። እዚኣ እያ ክብል ዝሓሰብኩ ዝዓይነቱ። That is a difficult task. That is a difficult task. እቲ ከቢድ ዕማም እዩ። እቲ ከቢድ ዕማም ዕዮ እዩ። That is an important decision. ኣገዳሲ ውሳነ እዩ። ሕጂ ኣብዚ ኣብ ናህና ክመጻልካ ከሎ ንዓይ ዝመጻለይ ዘሎ እዚ ኣገዳሲ ውሳነ እዩ እዩ ዝመጻለይ ዘሎ። ከምኡውን እቲ ኣገዳሲ ውሳነ እዩ ክንብል ንኽእል ኢና ኢለ እየ ዝሓስብ ብናተይ። ብናትኩም ከመይ ትብሉ ጸሓፉለይ ኢኹም ኣብ ናይ ርእይቶ ቦታ። That is a book. That is a book. እቲ መጽሓፍ እዩ። ሕጂ ብማዕዶ ስለ ዘሎ that is a book ንብል ኣለና። እቲ መጽሓፍ እዩ ንብል ኣለና። This is right. This is right. እዚ ቅኑዕ እዩ። This is not right. እዚ ቅኑዕ ኣይኮነን። Is this right? Is this right? እዚ ቅኑዕ ድዩ? This እዚ ንቐረባ ዘሎ ነገር ኢና ንጥቀመሉ። ንኣብነት this is my book. እዚ ናተይ መጽሓፍ እዩ ንብል ንኣብ ጥቓና ዘሎ ሒዝናዮ ዘለና ክኸውን ይኽእል ኣብ ጥቓና ዘሎ ነገር። That እቲ ንርሑቕ ዘሎ ኢና ንጥቀመሉ። That is my book እንተኢልና እቲ ናተይ መጽሓፍ እዩ ንብል ኣለና። ሕጂ ኣብዚ ንጽጽር ንርአ። This is my book. እዚ ናተይ መጽሓፍ እዩ። That is my book. እቲ ናተይ መጽሓፍ እዩ። ተመሳሳሊ ኮይኑ እንታይ ይብል ኣሎ? እቲ ሓደ ናይ ቀረባ እዩ፣ እቲ ሓደ ኸኣ ናይ ርሑቕ እዩ። Positive sentence፣ ኣወንታዊ ምሉእ ሓሳባት። This is for me. This is for me. እዚ ንዓይ እዩ። This is for you. This is for you. እዚ ንዓኻ እዩ። This is for you. This is for you. እዚ ንዓኺ እዩ። This is for him. This is for him. እዚ ንዕኡ እዩ። This is for her. This is for her. እዚ ንዓኣ እዩ። This is for us. This is for us. እዚ ንዓና እዩ። This is for them. This is for them. እዚ ንዕኦም እዩ። This is for them. እዚ ንዕአን እዩ። This is for them. This is for them. እዚ ንዓኣቶም እዩ። This is for them. እዚ ንዓኣተን እዩ። Questions፣ ሕቶታት። Is this for me? Is this for me? እዚ ንዓይ ድዩ? Is this for you? እዚ ንዓኻ ድዩ? Is this for you? እዚ ንዓኺ ድዩ? Is this for him? እዚ ንዕኡ ድዩ? Is this for her? እዚ ንዓኣ ድዩ? Is this for us? እዚ ንዓና ድዩ? Is this for them? እዚ ንዕኦም ድዩ? Is this for them? እዚ ንዕአን ድዩ? Is this for them? እዚ ንዓኣቶም ድዩ? Is this for them? እዚ ንዓኣተን ድዩ? Negative sentence፣ ኣሉታዊ ምሉእ ሓሳባት። This is not for me. እዚ ንዓይ ኣይኮነን። This is not for you. እዚ ንዓኻ ኣይኮነን። This is not for you. እዚ ንዓኺ ኣይኮነን። This is not for him. እዚ ንዕኡ ኣይኮነን። This is not for her. እዚ ንዓኣ ኣይኮነን። This is not for us. This is not for us. እዚ ንዓና ኣይኮነን። This is not for them. እዚ ንዕኦም ኣይኮነን። This is not for them. እዚ ንዕአን ኣይኮነን። This is not for them. እዚ ንዓኣቶም ኣይኮነን። This is not for them. እዚ ንዓኣተን ኣይኮነን። ንሎሚ ሒዘልኩም ዝመጻኹ ከምዚ ክትሰምዖ ዝጸናሕኩም እዩ ነይሩ። ንቐረባ ዘሎ this፣ እዚ እንዳበልና ክንጥቀም ንኽእል ኢና። ንርሑቕ ዘሎ ኸኣ that፣ እቲ እንዳበልና ክንጥቀም ከም ንኽእል ኣቕሪበልኩም ኣለኹ። ኣብ 10ይ ክፋል ካልእ መደብ ሒዘልኩም ክሳብ ዝመጽእ ሰሰናዩ። ላይክ፣ ሸር፣ ሳብስክራይብ ኣይትሕመቑ ኢኹም።